يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Eh, dengan-dengan saq beriman, temuliaan dengan-dengan saq beriman siq Deside Allah mut sebut. Hai, dengan-dengan saq beriman. Ndeq cara kena ya ayyuhan nas. Eh, sekalian ni, masya Allah, ya, siq pikiran, ane bayi ane. Aruan oke ane, mbe jaq ruan beraya ne. Juluan inaq niki lelah berangen serius. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، الذي قال في القرآن الكريم، الذي بدأنا بالتعوذ وبالبسملة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Mah burung te fokus ngaji si buah. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. والصلاة والسلام على الأكملان الأتمان، على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا في هذه الليلة جمعا مباركا حسنا مرحوما، وتفرقنا من بعد هذه الليلة تفرقا مباركا حسنا معصوما. اللهم اجعلنا وذريتنا ووالدينا ولجميع مشايخنا وأساتذتنا، خصوصا لمن حضر في هذه الليلة أو في هذا المجلس. اللهم يا ربنا اجعلنا وذريتنا ووالدينا ولجميع مشايخنا يا ربنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا يا ربنا من عبادك المخلصين، واجعلنا من عبادك المحسنين والشاكرين يا رب العالمين. Ndeq ngerti wah inaq-inaq ni pun ndeq kena amin. Kerja badeq, ndeq ngerti wah inaq-inaq. Ya Allah, masya Allah. Mudah-mudahan dewek tiang pelungguh sami tetep teicanin sehat wal afiah, panjang umur fi taatillah. Mudah-mudahan tebedait kanca bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat wal afiah. Amin ya rabbal alamin. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Yang sama-sama dewek tiang pelungguh sami sareng-sareng hormati, ta'zimi dan muliakan dane-dane para kiai, para alim ulama sesempat hadir leq malam mangkin niki. Para kiai, para asatis dan ustazat, khususnya sahibul bait. Mudah-mudahan beliau, masya Allah, bingung dia. Guru jaga bahasa dia, kakak jaga, amaq jaga. Karena leq niki papuq bahasa dia. Ya Arhamar Rahimin. Munapi tang bahasa, masya Allah. Kendeq saq araq sopoq kejadian niki leq Nyanggi tesuruq tiang takziah. Inaq amaq tiang semeton jari daweg tengiring kelamun araq dose salaq. Papuq inaq tiang niki one. Karena langan seto, langan tepetaq, besenteng inaq. Langan eto, langan tang boyaq, besenteng papuq. Adeq saq adil, muq papuq inaq one ta. Muq iye tang napi tang bahasa mangkin leq malam niki. Masya Allah. Dane Al Ustaz, kebetulan nuq pade aren beliau di bawahan tiang leq bale. Nah, beliau niki antara Sofi apa Saufi? Saufi, masya Allah. Lamun bawahan tiang leq bale aran Baiq Nur Hidayatus Saufi. Saufi ni tempoh. Nah, ya ampun mangkin niki ndeq tao ngoneq-ngoneq lut soq malam Jumat ya. Neneq kaji muar tangi lupa malam Jumat. Ya Allah, Jumat terakhir bulan Rajab. Jumat terakhir bulan Rajab. Aruan, nyerepek-nyerepek. Nah, araq sopoq amalan basen Al-Imam, nah, Al-Juhari atau Al-Jauhari, ye aran sopoq ulama, Lamun tebace amalan niki, nah, eleq Jumat terakhir, side catet, nah. Mbe ruen, araq jauq side buku? Lamun ndeq naraq jauq side buku, naneq transferan side langan WA. Nah, iye nah, ampure. Nah, laguq nomor sai dan lagi. Subhanallah. Araq sopoq amalan inaq, basen ulama, subhanallah, Al-Imam Al-Ajhuri, ampure. Ye pasengan beliau, kelamun tebace doang 35 kali leq Jumat terakhir amalan niki. Napi basen ulama, ndeq niaq kering-kering kantong isiq kepeng setaun saq jeke dateng. Setaun saq ege dateng ndeq niaq ini kering-kering. Ndeq niaq tas, pastin araq doang isin dompet. Nah, napi amalan niki? Ahmadu. No. Mbe ndaraq bejuq buku laguq. Nah, ya. Ahmadu Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. Nah, apal side. Nah, mbe tang leq kiriman side inaq-inaq ni. Ahmadu Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. Pire kali tebace? 35 kali. Nah, lut malem niki malem Jumat terakhir. Ya, basen Al-Imam Al-Ajhuri. Tebace 35 kali leq Jumat terakhir bulan Rajab, ya, antican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan niki, ya, tetep berisi dompet isiq kepeng. Nah, angkaq dendeq side bae keliwatan, nuq murah. Ahmadu Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. Ahmadu Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. Ahmadu Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. 35. Selesai side bace Ahmadu Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, ya toq side bace, Ya Ghaniyu Ya Mughni, Ya Ghaniyu Ya Mughni, Ya Ghaniyu Ya Mughni. Pire kali? 40 kali. Setiap tebace Ya Ghani Ya Mughni 10 kali, ya taoq telalang isiq kalimat aghnini. Nah. Ya Ghaniyu Ya Mughni 10 kali. Demen wah 10 kali, ya ampoq tebace aghnini sekali. Terus pokok setiap 10 kali telalang isiq kalimat aghnini. Nah, apal. Alhamdulillah, adeq saq araq jari kalu aluq tuleq bares niki. Insyaallah, kaputan dah araq mun araq rezeki. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Dane-dane, para alim ulama, para asatiz wal ustadzat, dane kadus, dane kiai, singkatnya hadirin wal hadirat, jamaah majelis zikir yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daweg tengiring sareng-sareng tiang pelungguh sami baos syukur saq polih tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesampun icanin dewek tiang pelinggih sami nikmat sehat serta kesempatan, sehingga alhamdulillah tiang pelinggih sami mau sareng-sareng melungguh melinggih dalam acara sesanter isi luar biasa, acara zikir luar biasa, majelis sesanter isi hebat, majelis saq mulia, majelis zikir. Ingat janjin Allah Ta'ala, "Udzkuruni adzkurkum." Pada inget ke tipaq aku, manik Neneq, terus aku endah pasti ke inget. Telu maknan adzkurkum. Embe pertaman bima'nal istiqbal. Nah, terus niki ampure. Pertama niki makna lil hal, kedua istiqbal. Napi kena lil hal? Nun teinget Neneq, waktu nun endah langsung teinget siq Neneq. Saq kedua, mangkin dot inget Neneq, sampai lemaq aru tinget Neneq. Tinget isiq Neneq. Saq ketelu, jelo niki dot inget Neneq, sampai seterus tetep tinget siq Neneq. Jadi telu makna. Pertama, lil hal, mangkin dot inget Neneq, mangkin endah tinget isiq Neneq. Terus istiqbal, mangkin dot inget Neneq, lemaq aru tinget endah siq Neneq. Mangkin dot inget Neneq, seterus sampai seterusnya pasti dia inget isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie saq mujari sopoq harepan tiang pelinggih sami. Sehingga kalimatu haqqin, kalimat saq santer isiq hak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dengan kalimat niki kami hidup, dengan kalimat niki pun tiang pelinggih sami berharap ie yaq jauq, yaq bentek tulak menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga man kana akhiru kalamihi, sai-sai waktu sakaratul maut, ndeqman bepisah ragene kance rohne, sempat ucap la ilaha illallah, maka napi jari imbalan, napi jari upaqne, maka tican jaminan tame syurge siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, bersyukur dewek tiang pelinggih sami dengan ucapan kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Salawat beserta salam, salaq sopoq ie saq jari ibadah saq mulie, saq perintahan tisiq baginda Nabi, adeq lueq-lueq enten tebace leq malem Jumat atau leq jelo Jumat, yakni kalimat saq kene Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi adada ma yaliqu bi kamalillah wa kama yaliqu bi kamalihi sallallahu alaihi wasallam. Hakikat dengan sugih, hakikat dengan bahagia manik Nabi. Dengan saq eraq paling rapat kance baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napi basen niki, leq sopoq mandike beliau dalam sopoq kitab aran Mukhtarul Ahadis, saq tekarang isiq Al-Imam As-Sayyid Ahmad Al-Hasyimi. Napi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, saq paling rapat lemaq derajat, makom, kedudukan kance aku manik Nabi, bait dengan saq pertame yaq kebeng niki syafaat eraq leq jelo kiamat manik Nabi, dengan saq paling lueq entan niki bace solawat tipaq baginda Nabi. Sebab kembeq basen ulama, salaq sopoq tanden dengan lupaq ojok asal usul base. Dengan saq ndeq nuah bae kenjaq mele bace solawat. Sebab kembeq bil hakikah asal tiang pelinggih sami tebait eleq nur baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angkaq kelamut lupaq ojok baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mut lupaq bace solawat, ciri-ciri dengan lupaq ojok usul asal. Sebab kembeqne, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie pertamen gati gaweq. Enggaq-enggaq ibadah saq nenten sekedar teperintahan siq Deside Allah, laguq langsung tunaian laksanaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi niki? Bace solawat tipaq baginda Nabi. Innallaha, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatahu, dait malaikat-malaikat Deside Allah Ta'ala, yusalluna 'alan nabi, selalu bersolawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ie ampoq tanden sempurna dengan niki keimanan. Napi manik Allah? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Eh, dengan-dengan saq beriman, temuliaan dengan-dengan saq beriman siq Deside Allah mut sebut. Hai, dengan-dengan saq beriman. Ndeq cara kene, "Ya ayyuhan nas," eh, sekalian manusia. Laguq, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman, sempurnakanlah iman kalian. Dengan cara apa? Nah, kal adeq tiang pelinggih sami istiqomah, rajin, kuat-kuat bace solawat tipaq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Pade bace solawat kance salam ojok baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Onyaq inaq, teriq mbare speaker tie. Sengaje jang ngebut ngebas leq one. Nah, mudahan nendeq. Maka ya Allah, niki ye care sempurnaan iman tu. Nah, sehingga kembeq tiang pelinggih sami eraq pasti tiaq tepete siq baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kembeq nina, "Al mar'u ma'a man ahabba." Eraq tiang pelinggih sami yaq tekumpulan kance sai jaq kance cinte leq bawon dunie. Sai jaq kance demen irup leq bawon dunie, sai jaq kance demen bergaul leq bawon dunie, eraq ie kance tekumpulan. Kelamut cinte ojok baginda Nabi, maka ie kance tekumpulan lemaq. Laguq berembe ciri-ciri, mbe tanden dengan cinte? Kasura zikruh, manik Nabi. Kelamun cinte sopoq dengan ojok napi saq lain cinte, pasti lueq wah enten inget. Kuat nuah sebut aran. Neneq kaji semeton. Angkaq beleq lalo angen ke gamaq. Jok embe? No araq cewek. Pokok mbe to bale, etu wah timun siq bat sekediq doang. Ye doang wah iur bareh. Sole-sole mancing, gamaq deres eno makan idong linangen ke. Sebab kembe pun kuat iur raos, ye tenden cinte. Lamun tiang pelinggih sami mut tetu cinte timaq baginda Nabi, pastin kuat baca solawat. Meno endah, ye tanden cinte selakian, lamun wah kuat inget side. Lamun wah kuat niki iur, lamun wah kuat jaq nanti sebut aren, sebut pasengan, berarti tetun cinte. Laguq mun lepung lepas jaq. Kalah-kalah padan dan searek runguq ruan lompat jaq ini nih kaji, sabar dulu. Masya Allah. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya Allah. Tumben tah ngaji maraq niki. Ndeq tang demen tiang serius mule. Laguq anjaq maraq idap molan begelampung leq bulun mate dah. Ya Allah, oleq kelemaq berangkat ojok Gerung, tulak ojok Gerung sampai ojok Tonjong, selesai leq Tonjong terus ojok Biletawah, ojok Biletawah terus ojok niki, oleq Sunting, selesai Sunting ojok Selek, selesai Selek mau kesampak leq niki. Ya Allah, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuasa kaji Allah Ta'ala. Inaq amaq semeton jari, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam leq sopoq hadis, sai-sai istiqamah baca salawat tipaq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka saq wajib saq yaq terima leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, wajib yaq tampuni dosa bande. Yang po aksiru minas salati wassalami alayya, manik Nabi. Lueq-lueq entan baca salawat salam tipaq aku. Sebab kembeq? Fa inna salatakum alayya maghfurun lah. Sebab salawat tiang pelinggih sami yang pinaq isiq Deside Allah jadi sebab ie beng ie teampun ruan dosa bande. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, lebih-lebih leq malam mangkin niki selesai zikir, tiang pelinggih sami sareng-sareng melungguh melinggih dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, luar biasa perjalanan Mi'raj Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu saq Mi'raj beliau leq Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha, leq perjalanan Mi'raj Baginda Nabi mun serminan araq dengan. Dengan niki, masya Allah, ampure agung-agung. Ie kenyangke laloq gati niki leq tengaq-tengaq embung. Laguq embung niki jari aiq daraq doang selapuqan. Mutoloqan batu leq biwih dengan niki. Terus lueq dengan ampes. Kedeme nang kecengok ulu tampes malik ketelep. Malik demen kesenggitan tampes malik ketelep. Demen kesenggitan tampes ketelep. Sehingga napi manik Baginda Muhammad, "Ya Jibril," beketuan terus. Ie kembeq dengan seno nangkaq ne wah menunten leq tengaq-tengaq embung kembeq. Hah? Tinjot, astagfirullahalazim. Dawot, jadi semangat ya baik. Masya Allah. Nah, akhir heran Baginda Muhammad langsung niki matur beketuan tipaq malaikat Jibril. "Ya Jibril, sai niki dengan saq toloq leq tengaq embung, toloqan batu leq dalem biwih. Sampai ndeq tao muni." Nganga ndon batu. Demi kesenggitan telakar, tampes malik ketelep. Senggitan telakar, tampes malik ketelep. Ternyata napi manik daripada malaikat Jibril, "Ya Muhammad, niki gambaran umat. Umat saq berembe? Umat saq laeq leq bawon dunia. Ndeq bau serminan semeton jarin araq ruen irup tutul bilang langan bucun lambah taoq raosan. Ndeq bau serioqan bareh niki semeton jari tetanggen teican nikmat. Bilang tuleq teras batur taoq ngeraosan." Ya Allah, sekediq-kediq coba semeton, kembeq nane ke coba. Oh, neq, tu bedait leq peken beso. Kance sai? Bedait keno. Batur pisaq jari saq sebelah bale neno, ye kembeq? Gamaq inaq coba. Uleq-uleq kemeken. Bareng kule, terus nyodok meneq leq jeding. Kemai angen. Menu sedang peneq beseber-ber, ndeq nu wah serok. Kepelingen terus. Gamaq, iye doang raosan terus, bar. Kah bae kancaq ite, peling peneq. Ni jaq sengeh jage peneq. Ya Allah, iye doang raosan. Nah, ya Allah, sering tiang sampean, Inaq, ampure. Semokoh-mokoh empaq araq doang tolang. Sekurus-kurus empaq araq doang isin. Napi makne? Semulie-mulie dengan, sesolah-solah isiq paraq edit, araq doang toq kurang. Selengeq-lengeq dengan, ampure, selengeq-lengeq dengan, inget, araq doang toq lebih. Nah, mpok det kanggo paran ediq te inges laloq, gagah laloq, solah laloq. Aku paling gagah ati. Salinan tie je, nu numpang leq dunie engke. Ya Allah, ndaq tebai paran ediq te paling soleh, paling solah, paling gagah, paling inges. Inget napi basen ulama, eleq atas langit masih naraq langit. Berembe-rembe kepinter masih naraq dengan pinteran. Berembe-rembe sugih masih lueq dengan sugihan. Berembe-rembe kecerdas telueqan dengan cerdasan. Laguq inget ndeq endah patah semanget. Leq bawaq tanaq masih naraq tanaq. Semiskin-miskin irup leq bawon dunie, inget, masih araq dengan miskinan eleq ite. Sesusah-susah leq irup niki, inget, Inaq, masih naraq dengan susahan eleq ite. Ite baruq naraq sekeq. Napi siq susahan? Susahan batur bajang saq ndeq niniq laku. Parap saq bareq mate mosot. Neneq kaji, baruq naraq sekeq. Ngereq dengan, ya Arhamar Rahim. Wah, lueqan sinu. Inget, Inaq. Nah, lebih-lebih niki remaja-remaja, ndaq susah. Ya Allah, ni masya Allah, ye siq pikiran, ane baiq ane. Aruan oke ane, mbe jaq ruan beraye ne. Juluan inaq niki lelah berangen serioqan baiq. Neneq kaji, sabar, Inaq. Pastin wah araq kance niki wah siepan isiq Deside Allah Taala. Ni bareh Jumat paksa engke anak, ampure, Inaq, det kanggo paksa bijen temerariq. Apa ane-ane wah tepaksa wah ni. Neneq kaji. Oh, ya Arhamar Rahimin. Oh, Inaq, ampure. Andin araq misal pilihan side, Inaq, ni anak ni pilihan tiang. Harus ie kancen side merariq. Mun side ndeq merariq kancen, ndeq merariq, det kanggo, Inaq. Sebab kembeq, inget, dalam Al-Qur'an napi manik Allah Ta'ala, "Fankihu ma taba lakum." Inget, napi kenan ma taba? Dengan saq kancen nyambung ate angen. Mbe kancen dengan solah ate angen, ie kancen merariq. Ni, ndeq nenu tepiliqan dengan mame, wajib harus ie doang kancen merariq, det kanggo. Nah, beng niki pilihan, oh, baiq. Araq nape ndeq kancen nyambung ate angen side kance saq mame muk piliqan enu, lamun ndeq naraq surah. Wah, tu nentah. Sebab kembeq? Saya jalani irup enu bije. Saya jalani rumah tangge niki bije. Lamun dengan toaq jaq, masya Allah, wah, tu leq pegedengan tao. Laguq lemaq, sok ndeq sesuai mame niki, sok ndeq nyaman ate angen, zohir batin, saya tersiksa, bije. Ai, lah singan tao papuq aja. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka perjalanan begitu luar biasa istimewa Mi'raj Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq yaq lalo jemputan niki ruan napi saq jari kebutuhan ruh tiang pelinggih. Napi saq mun butuhan niki isiq nyawe tiang pelinggih, isiq batin tiang pelinggih ruan perintah sembahyang. Masya Allah. Anden payu 50 waktu sembahyang niki, kire-kire araq waktu enten niki lalo mancing. Ndeq naraq waktu ente boye TV, ndeq araq waktu ente ngulat, Inaq, ndeq naraq waktu ente boye sinetron. Karena kembeq, nanen tegiliq ragi, tok tak, tok tak, Allahu Akbar, Allah, ngebang. Demen te senduk nasi, de baruq te besuap, ngebang. Ya Allah, badeq ke ndeq naraq waktu ente merariq, badeq. Nah, laguq luar biase. Nah, hatta nuqisat, basen ulama, sampe tekurangi. Nah, ojok lime. Laguq saq lime niki tetep nilain 50 waktu, Inaq. Saq lime waktu niki tetep nilain 50 waktu. Maka kelamun tejagaq sembahyang niki, ruhani ente, Inaq, masya Allah, ie mokoh. Andin tejagaq tetep laksanaan, batin te niki tetep subur. Ruh niki tetep subur makmur, tetep inges, tetep gagah. Laguq kelamun tetinggalan aja, ya Allah. Awak te remokoh laguq ruh te kurus krempeng. Mbe buktine ruh te kurus krempeng? Ie mput seiniq gati niki remehan ruen perintah Neneq. Ie care, ie ciri-ciri niki. Ie te tandaq apakah ruh te niki mokoh nape kurus, sehat nape sakit. Lamun tuah gati niki girang tunde-tunde perintah Neneq jaq, ie ciri-ciri ruh te niki ie sakit, ie kurus. Ie silaq dila niki kembeq nyampuq meraq niki kemenah. Sengaq ensaq pul seterum. Laguq silaq kelamun setenge seterum setenge wah nyale. Ie ciri-ciri. Kelamun tegati tetep perhatian pejuluq niki ruen perintah Neneq, berarti pul seterum tenage irup niki subur ruh. Laguq kelamun gati arun dot juluq. Ketimbang ni sampin tengeraq bareh ni bareh tejuluq. Nu belo waktu juluq sembahyang tiang. Neneq kaji. Apalagi mut pengantin baru, ya Allah kaji. Ya put teperintahan isiq ulama, bareh engkah sembahyang Isya atau temboyaq. Sebab kembeq mun tegirang emboyaq engkah sembahyang subuh, kelolosan wah. Atau mun tegirang emboyaq selesai sembahyang magrib, ime seduan kelolosan. Kelolosan sembahyang Isya, kelolosan sembahyang subuh. Karena kembeq, ie wah ditangto cerita. Nah, masya Allah, maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hikmah daripada perjalanan Isra Mi'raj Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pertama, tiang pelinggih sami teperintahan isiq Deside Allah. Adeq saq kembeq, adeq saq pesolah hubungan kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langan napi? Langan sembahyang. Ie langan tepesolah hubungan kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, teperintahan isiq Deside Allah adeq tetep saling runguq, adeq tetep saling pedulian kance sesame. Ie ampoq waktu niki Baginda Muhammad nyengken sedih. Mbe kesedih Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sebab tebilin ninggal isiq sebiniqan. Lamun leq manusie dunie jaq, masya Allah, iniq separo seneng ninggal senine. Kembeq? Adeq saq mauq merariq malik. Kadang-kadang selih naraq siwaq jelo. Bareh kedemen ninggal senine, ndeqne sedih, so lekaq cincin senine, oh gamaq sayang. Angkaq ie ruluq bilin, kedemen lekaq bareh cincin senine napi base. Alhamdulillah, araq ji sanggup merariq malik. Ie kadang ite manusie biase. Laguq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndeq jati tetun sedih. Sebab kembeq tunah laloq ge Sayyidatina Khadijah. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, ie ampoq niki teutus malaikat Jibril, saq ie jari peseneng, saq ie jari hibur Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ie ampoq terjadi perjalanan Isra Mi'raj. Ie enten tehibur Baginda Muhammad isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jatin, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Ndeq neman teparan sempurne dengan seno beriman, lamun ndeq man tao jati kunin tunah sayang semeton jari, maraq enten saq tunah sayang diri sendiri. Maka niki ie ciri-ciri endah dengan saq sempurne iman. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangka meni lalo idah. Siq lumut tiaq bahas hikmah jaq niki, ie lueq lalo inaq laguq subhanallah. Anggur niki kesegeruan laguq ndeq naraq bae, ate angen te demak. Siq idah rase leq malem mangkin niki. Maka mudah-mudahan berkat tiang pelinggih sami saq hadir melungguh melinggih. Apalagi ente nih, mah menidap jaq wah. Wah, ndeq naraq wah angen te bedure beganggam wah niki, dakaq malem Jumat. Apalagi ente saq begampung no ndeq naraq balung te niki, maka ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan dewek tiang pelinggih sami ruan kalu-alu saq sempaitat langan Baginda Nabi berupa sembahyang niki mampun tejaga. Sebab hakikat napi basen niki sembahyang niki tipaq tiang pelinggih, "Hafizakallahu kama hafiztani." Kelamun tejagaq sembahyang niki, bedoen sembahyang niki, napi basen? Mudah-mudahan Deside Allah Taala kaji adeq tetep jagaq side, maraq enten side saq tetep jagaq tiang, basen sembahyang. Laguq kelamun telalaian, tinggalan jaq napi basen sembahyang, "Dhayya'akallahu kama dhayya'tani." Mudah-mudahan gamaq dendeq bae tepedulian isiq Deside Allah Taala, maraq enten side saq ndeq mele peduli laiq. Maka mudah-mudahan mampu tejagaq niki ruan saq santer isin spesial, saq ie salaq sopoq jari kendaraan tiang pelinggih sami untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Inaq iki, Inaq Sopian, Amaq Mastur jari kekasih. Mawinan niki atur tiang, matur agung tampi asih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.